Aí, cara, olha essa garota aqui, ó. Ela tá muito gostosa, Que hein? garota mais gostosa, hein? Muito gostosa Gostosa essa pra garota. caralho, Muito gostosa. E você tá muito quente. Que isso, cara? Ih, Só mostra um pouquinho mais. não quero não, quero não. Tu tá viado? O que que foi, cara? Qual foi? Tá palhaçada comigo? Vem um pouquinho, neném, Vou vem, não, vem. Gosto de mulher, gosto de homem não. Ei. Qual foi, cara? Tudo bom? Tudo bom, tudo bom. E tu o que estás a fazer aqui? Aqui no parque, fumando aqui com meu amigo aqui. Ah, e a loteria que eu te dei à noite? Que loteria? Da loteria que eu te dei à noite, cara. Que loteria, cara? Como que que loteria, mano? Esse cara tá perguntando de uma loteria aí, que loteria é essa? Mami, você lembra de loteria? Você não entende português ou quê? Caralho. Sei que ele tem loteria. Tem não, cara. Tu só tem entrando na coisa que tem nada a ver com o. Oh, está confiado, mano. Estás mais espantalho. A loteria que eu te dei à noite, mano. Lembra-te. Ih, lembro não, cara. Que loteria é essa? Que, que se passa isso? Mano, não passa nada, mano. Tranquilo, mano. Foda, você não fala com a gente depois não consigo loteria. Cara, lembra, cara. À noite eu tirei a loteria porque eu, tava, eu andava muito fumado, muito assim. Eu tirei a loteria porque eu não podia ter a loteria. Lembra um pouco, cara. Lembro não. Como que não lembra, boy? Que hora foi? É que eu fui pra minha casa. Eu fui pra casa, não lembro não. Não lembro de uma loteria. Não tem fight, nunca tem fight, mano. Mano, que tem fight, mano. Tranquilo, ok? O que você curte na cadeira, moço? Que é esse? É que ninguém. Lembra-te, cara, lembra-te à noite, eu estava fumado e eu te dei a loteria para tu guardar e para hoje eu vai procurar na, na vossa casa. Já que eu te visto no parque, você tem a minha loteria, dá minha loteria, cara. Onde está a loteria, cara? Ah, tá lá em casa. Eu tava varrendo e acho que eu joguei fora na bolsa. Mori! Mami, a fulana lixo tudo, porque entende então? Minha mano, é Gossi! Não tem fight! Larga! Mano, que tem fight, Larga! mano. Que tem Larga! fight. Mano, tranquilo. Jussi! Jussi, boy! Ei, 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 ei! Mano, para, mano. O que você curte na cadeira, mano? Para, mano. O teu diabo na boca, sim, mano. 4 milhões de euros no lixo. Não, José, que eu não vou repetir a vez, próprio. Nem vou repetir a vez. Ei. Tem cuidado. Que passa? Porque ele é diabo. É que você? Diabo. Mori que diabo? Que ela tem um tirada na cabeça, outra morre nada que tem. Mano, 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 esquece, mano, que não é história que eu vou contar. Não, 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 não. Se, se não. diabo... Não, mano, não, não, mano. Nossa, faz um caso. Vou fazer. 4 milhões de euros, minha mano! 4 milhões de euros, minha mano! Não vai, mano. Deixa, deixa, deixa. Aí, cara, tranquilo? Tudo tranquilo, mano. Estás... Que Não passa nada, corta aí outra vez. Lembro essa loteria não. Chiquitín, ¿cuándo vas a levantar? Sale, ¿qué haces, tío? Eu não tava esperando esse tipo. Ya. Ih, Falta palavra, falta palavra. Vai, ei, quédate, quédate, güey. viado não, para com essa palhaçada comigo, hein, cara. Qual foi? ¿Dónde, dónde coño vas, tío? Eu onde quer que vaya. Eu não quero estar nesse tipo, maricón. Ten cuidado. ¿Has visto la cámara? Sí, la Lo miré hace- sin querer, la miré sin querer. Mira. Coño, tienes la mano muy caliente, tío. Centra, puta. Madre. Mano, que te fuiste, mano, tranquilo, mano, vamos, selección. No que te fuiste, mano, que te. Comporte, mano. Mama, fulana lixo, porque entende então? Minha mano. Minha mano. Gossi não tem fight! Não tem fight, Gossi, minha mano! Mano, tranquilo, ei, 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 ei. Mano, o tem o tem lume na cadeira, você, mano, relaxa, moço. 4 milhões Tá de com euros no lixo. agressividade. No, va, yo le voy corriendo, ¿Por qué mo, te ríes, está de muy puta bien, madre, está mo? muy Larga de la casa. Currosto, mano, pudiu. Se voy a rir.